Hello sopite, tuni hin thusim khat ikitepna imolso talou ding ham kiti sopi James Kipgen in ahin sut chu ana ngaikhom kit tau hite. Ahile phat ngah sot louvin thusim chu panpai ngal ute. Nahinkho a nalungset pen nu toh nakitepna namolso hon ding hinam tia nagel ji em? Kei hi gampam a um kahin, inlang kile a loi le gol ho toh lenkhom ding chu kangah lelin, phat le ni kasimin, hitichun kaumin ahile, ni phabep jouvin inlang kache ding phat chu ahung hitan. Kei jong jingkah matah in kathouvin, ka flight timing dungjui chun airport kajon tan ahi. Hichun flight sunga katou lut in, inlang chu kahin jon in ahile, nilhah pung 3 velin in kaga lhungin ahi. Hichun kaloi le pai hon kei imu uva chun akipah thei lheh un ahi. Ajing nikho in kei jong kaloi ho toh kanop len un, hitichun hinkho nom chu anopna thei chan in kamang un ahi. Kei jong nikhat hi kaloi ho toh Motbung bazar a che ding chun kakigong uvin, ajing Friday ni hin kache tauvin ahile, bazar a thil ho chu ahoi thei jin, chule aman jong alhom thei jin, choh nom nom um jengin ahi. Keihon jong second hand lhen ding kati jeh u chun second hand kijohna lang chu kache tauvin ahi. Hichun ken jong second hand ho lah a chun katouvin, kahin lheng lele in ahile, mun khat a chun nungah hoitah khat second hand kijohna mun a ana tou chu kamun. Ken jong chenu chu kavet nom jeh chun hilai mun a chun kaga che in, nungah nu kom a chun engkhan tah in, He nu, kaga tin ahile, amanu jong ahung nui jin. Hichun kaloipan katuh khu ahin bengin, namit keh louva nungah khat he nu nati ham anti chu, kei jong kamoh nui tan ahi. Hichun katot ahi bouve katin, songkhol ho chu kalheng tan ahi. Hiche nungah nu vet nomna jeh a second hand lheng kahi jeh chun choh ding chu kamu hih bet in, hichun ken jong songkhol ho chu adung avaiin kaleh lele tan ahile, nungah nun jong T-shirt khat ahin ladoh in, He u, hiche hi kichoh in nakiloppi ding ahi, ahin tin. Ken jong kaven, ahoina e, nang nahi jenge katin ahile, ama jong jahcha thim tah chun ahung nui in ahi. Hichun ken jong songkhol chu kalan, ijat man nati ham katile, aman jong, He u, midang chu 100 na kapeh ahin, nang chu akhoh poi, 200 in kilah tan, ahin ti chun, kaloi hon eiho un, ahile kajahcha lheh jengin ahi. Hichun ken jong, neo akhuti le 150 in kilah tange katin ahile, aman jong, He u, katotna hi 100 a chun kilah tan, atin. Ken jong kahin kichoh tan ahi. Hichun keihon jong songkhol chu kahin kichoh un, in langa ding chun kahung kile uvin, kaloi ho koma chun, Bhai, amanu chu kadei val e, kei a din jol ute, katin ahile, kaloipan jong, Nadei bou le ipi khoh ding ham, ijol diu anop lou le ilhoh leu kichai chu me, ati. Keiho jong hitichun kakidai tou peh un ahi. Hiche ni a kipat chun, hiche nungah melhoi nu chu kalungsunga akilang jingin, Friday ni ahi ding kal chu kangah lal lheh jing jin ahi. Ajeh chu Friday niseh le Motbung bazar um ji ahi. Kal le nikho ahung che chen ahile, Friday ni chu ahung lhung kit in, ken jong kaloipa komin, Bhai, bazar gache kit hite, katile, kaloipan jong kanu komin, He nu, James hi bazar ache jing na hi ajeh um ahi, loi ana kihol loi loi jin, atin. Ken jong, thipbeh tah chapang katin atuh khu kabehpeh in, bazar a ding chun kache lhon tan ahi. Hichun ken jong kaloipa komin, Bhai, tuni hi nungah nu chu amin jong idoh ding, a number jong ilah ding ahi, kati tan ahi. Chomkhat jouvin keini jong amun kaga lhung lhonin, koima a kibang pa louvin nungah nu touna chu kajon pai pai lhonin, von lheng kakisa lhonin, kaboi cheng lhonin ahile, nungah nu koma tou nupi nu chun, Boi, nasongkhol lhen ho chu ahoi thei tama, atin. Keinin jong kaga vet lhon le bra lah a ho chu kana lhen kha lhon dan ahin, upai kahet lhon lou manin kamoh nui lhon tan ahi. Hichun kaloipan jong nungah nu koma chun, Neo, keini hi von lhenga hung kahi lhon lou chu, nang min he ding le na number thuma hung joh kahi lhon e, atin. Ken jong, Neo, ahithei le na number neipen, kati tan ahi. Aman jong, Akhoh poi he u, atin. He u, kamin chu Chingboi ahi e, tin a number chu asei tan ahi. Hichun keini jong kipah tah in kahung doh lhon tan, nilhah ahung hi phat in ken jong Chingboi in number eipeh chu kaga call tan ahile, apick mong mong tapon. Hichun, Ken jong kathat in, kathah kol pha kit in ahile, nupi khat in ahin pick in, ken jong, "Hello, hiche hi Chingboi number hilou ham?" katin ahile, aman jong, "Henge ahi e, kei anu kahin, tukhun bu ana bep me, enjou le nahin call tante," atin, athat dap ve tan ahi. Chomkhat jouvin aman jong ahin le call in, ken jong hello kaga tin ahile, aman jong hello ahin tin. Hichun ken jong, "Neo, tuni a na number lapa chu kahi, kei min James ahi," katin ahile, aman jong, "U James, kidang sin in nahin call in," tin, keini jong hiti chun nomtah in kakihou lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, kei jong Chingboi kahin lungset lheh tan, ama toh kakihou lou le hinkho chu anom jou ji pon ahi. Kei jong nikhat hi kaga call in ahile, aman jong ahin pick in, hichun, "Neo, naboi am?" kati le aman jong, "He o, tuni hi kaboi poi, in a kaum e," ati phat in, ken jong, "Ale Neo, kei jong kahung ding ahi," katin ahile, aman jong, "He o, kiphat lamsah a," atin. Hichun ken jong, "Tu hi kahung ding ahite," katin, ka phone kathat in kache tan ahi. Amaho in chu Sapermeina ahi jeh chun, gari neuvin kaga che tan ahile, a in u kaga lhun a chun, kagel toh abang pon, ajeh chu mi genthei tah te ana hiuvin ahi. Hichun ken jong, "Chingboi," tin kaga kouvin ahile, aman jong, "Hoi, he u James, hung touvin," tin ahung potdoh in, kei jong kaga lut in, ahile anu chu insunga chun ana touvin, ana dammo sesu in, mei ana koi in ahi. Ken jong, "Neo, nanu damlou ham?" katin ahile, aman jong, "Henge he o, damlou ahi e, genthei kahi lhon jeh a kijen jou lou ahitai," ahin ti chun, kei jong Chingboi kalungsetna banin kalungsetna asang cheh cheh jeng tan ahi. Hiche ni chun Chingboi kalungsetna sei ding kanop jeh in, jahcha sasan kalungsetna chu kasei tan ahile, aman jong, "He o, kiphat lam aume, eiti michaga migenthei, nang insunga hung lut ding chu kakiphat lam e," atin, ken jong, "Neo, pu le pa ten lungset in hao le vai akhen poi," atiu khu, amo seisei u ahipoi, katin ahile, aman jong, "Adih e he o," ati tan ahi. Hichun ken jong ama kalungset dan le kadei dan chu kasei in ahile, aman jong einoppi in, nilhah lang ahung hi phat chun, kei jong kipah tah in in lang kahin jon tan ahi. In kalhun in kei jong kaloipa komin kaga che paipai jin, Chingboi kei dia anop chu kasei tan ahile, aman jong eikipapi lheh in ahi. Hiti chun Chingboi le kei jong lungset lampi chu kahin jot pan lhon in, ama jong phat anei komkom le phone in eihou jin, hiti chun kakihou ji lhon in, kei jong ka-on ni komkom le kei le kaloipan kaga vil ji lhon in ahi. Nikhat hi kaga che kit lhon tan ahile, Chingboi in honlei in alho pet kaga toh kha lhon tan, keinin jong, "Hiche hi ba kihol hime," katin, kaloipa toh chun honlei lho dingin kache lhon tan ahi. Hiti chun keini jong honlei lho dinga kache lhon le Chingboi in, "He o, ana tou lhon o, ken nom in hin lho nange," atin. Ahile kaloipan jong, "Ipi ham numei kithim in pasal in atoh lou le ipi nenge nati ham?" atin, aga sen tan ahile, Chingboi in jong akong akisot in keini lang chu ahin ven, "Nahung lhon le leilhanga kahin se lhon ding nahi," atin, ken jong, "Nin sep tang o nahat le," kaga tin ahile, kaloipan jong eive lhon in kakoma chun, "Bhai, itih ham khat na kichenna nahin nei kha lhon le, keihon jong maljin room kanei nauve o," ahin tin, ken jong, "Henge na bhai, ana su-ong jing ta o," katin kanui lhon tan ahi. Hichun Chingboi in jong, "Hiti chun ahung lhung ding ho chu sei lhon hih in, ahung lhung ding ho chu koiman ahepoi, Pathen in bou ahet ahin, mihem in akisei khel nom e, mihem chu itia kithi ding chu kisei thei lou ahi," ahin tin, keini jong kathip chet lhon in ahi. Hichun ken jong, "Ipi isei sei hih uve, natong loi loi utin, nom in kihoulim nau te," katin, hon chu kalho tauvin ahi. Hiti chun keiho jong honlei chu kalho un, kakidai nilhum kei chun ahile, nilhah ahung hitan, hichun kakisutheng lhon in keini jong in langa che ding kati lhon tan, ken jong Chingboi koma chun, "Neo, nilhah le kahin call ding chu o," katin, keini jong kache lhon tan ahi. Nilhah in kalhun lhun in kei jong kakisil theng in, kanatoh chol jeh chun kakijam in ahile, kapum in kaphot lha jeng in, kachat vah vah thei tapon ahi. Hichun an kanen kaneh jouvin Chingboi chu kaga call in ahile, aman jong, "He o, hospital in kaum e," ahin ti phat chun, "Neo, ipi ti nahim?" katin ahile, aman jong, "He o, Henu, tuni lhah chun ahanat jeh in hospital in kapui uve, anti phat chun, ken jong agana thei pen in kaloipa kaga call in, kaloipa toh chun KPI Mission Hospital mun chu kadal lhon tan ahi. Hitia phat phabep kache jou lhon in, keini jong pung 1 jou langin kaga lhung lhon tan ahile, tol a chun Chingboi natoh a bang ngah na kingai chu kamun. Ken jong kalungsetna ban in kalungsetna chu asang cheh kit tan ahi. Hichun ken jong neo kaga tin ahile, Chingboi in jong eihin mumu chun kakom lang ahin del in eikoi jin hitin asei tai. He u, kei i kati ding hitam, kalung aneo vale, ahin ti chun, kei jong neo olmo hih in, Pathen in henu chu adamsah ding ahi, katin ahile, ama jong hakan ahung kam in, he u, henu Enjoa chu ahinkho be ahitai, ahin ti tan ahi. Ken jong chuti kajah chun sei ding helouvin, kalungset Chingboi chu kakoi jin, kakap jeng tan ahi. Hitia kakaka lhon laitah in kaloipan, Bhai, laiya nakaka lhon a chu aphachom ding aumpoi, henu chu lahdoh ding ngaito ute, anti phat chun, kei jong doctor ho komin kache in, Doctor, tua thinu khu a ipi na a thi ham, katin ahile, aman jong, nang ama dinga koi nahi ham, ahin ti phat in, ken jong achanu dongmapa kahi, katin ahile, aman jong anu khu cancer natna a thi ahitai, anti tan ahi. Ken jong bill ho chu kahin sutheng in, Chingboi nu chu kapodoh tauvin ahi. Hitichun phat le nikho ahung chalchal in ahile, kum 3 ahung hitan, kei jong Chingboi chu kajo chan in kalhamon jin, phat seh tabang in kagavil jin ahi. Hitia Chingboi in hinkho genthei tah a anu puldovai hinkho aman jing chu kamu jin ahile, kalungsetna asang cheh cheh in, kipuiya kichenpi ding chu kati tan. Nikhat hi kaloipa toh chun kagache lhon tan, Chingboi chu kakihoupin, Neo, ihung kingaina hun hi kum 3 lang jong ahitan, kalunggel a chu ikichen ding tam kati hi chu o Neo, iti nagel am, katin ahile, aman jong, Henge he o, nang deidei hi, ati tan ahi. Hichun ken jong alim chu kaven ahile, nidanga amaiso toh chun kibang kasa tapon, ken jong, Neo, ipi ti nahi ham, katin ahile, aman jong, He o, ima katipoi, atin. Hichun ken jong, Ale ipi dia chu maimol dehduh a um nahi ham, ole adamlou nahi ham, katin ahile, aman jong asei ngai bangin, Ima katipoi e he o, kadam nai e, natna jong ima kaneipoi, nang kanmu le henu kageldoh a kalunghel a kahiti ahi, tin alhiso tan ahi. Ken jong, Boi, ima gel tahih in, ken kajo chan a kipasah jing ding nahi, katin ahile, aman jong, He o, kum 1000 beh kihing thei ding hile na, antin, ken jong, Henge bana nao, katin ahi. Chomkhat jouvin aman jong, He o, ikitepna hi molso lou din hung um kha le o, atin. Ahile ken jong, Neo, ipi dia hiti chu nasei ham? Ken nang kalungset jing ding, keiya nahi thotho ding ahi, katin, kalhamon tan ahi. Hiche jan chun ken jong mang kanei in, kamang a chun mun khat a katou le, meibol lah chun Chingboi adin kamun, ken jong Neo hung kumin, Ibola hilanga chu nagadin ham, katin ahile, aman jong, He o, kei kahung kum nomin, hinlah kahung kum theipoi, anti phat chun, ken jong, Ipi dinga em, kei hung nange, katin, kache tan ahile, Chingboi in jong, He o, hung hih in, atin, amang tan ahi. Kei jong kamang a kon chun kahung khangdoh tan ahile, kamang chu kalunggimpi lheh jengin ahi. Hiche mang ho po katin, donsen kana neipon ahi. Jing nikho hung vah tan ahile, kei jong kakithoudoh in, kakisutheng in, an neh ding kaga ti le, Chingboi in ahin call chet in, ken jong kipah tah in kaga pick tan ahi. Aman jong, He o, tuni ipi nabol ding ham, atin, ken jong, Imacha bol ponge Neo, ipi ti nahim, katin ahile, aman jong, He o, tuni ahithei le hung o, atin, ken jong, Henge nao, kahung ding ahi, katin, kilah tah chun kakigong tan ahi. Hichun kei jong kaloipa kom kagachen ahile, kaloipa chu natong dia ana potdoh phat in, kei jong kachanga chun Chingboi koma kache tan ahi. Phat chomkhat jouvin Chingboi te in chu kagalhung in ahile, Chingboi chu holanga ana touvin eina ngah in, kalhun lhun chun Chingboi in jong, He o, kakomin hung tou vo, kalal val in nakomin gachol dam inge, anti phat chun, kei jong akoma kaga tou le, kachungin ahung kinga in, He u, kan lhalal vale, ahin ti chun, ken jong neo, ipi dia hiti chu nasei ham, sei ngai lou lou di sei ji hih in katin, aman jong, He u, nadam dam hinam, ati chun, ken jong, Henge neo, kadam e, katin, Nao, ipi ti nahi ham, nadam lou ham, nati nom mo sesu in, nahai dan jong nalal toh vale, katin ahile, aman jong, Khosih kahi bouve, ati tan ahi. Ken jong neo, tujan kamang kanei e, katin, kamang chu kaseipeh tan ahile, aman jong, olcha khat in ahung nuiyin, Kalhagao nakoma hung kiphong ve ta o, ahin ti tan ahi. Kei jong athusei chu kahetthem lou jeh chun thipchet in kaum tan ahi. Keini jong hiti chun kakihou hou lhon tan ahile, chomkhat jouvin Chingboi jong ahung khutna chun akama kon le ana a kon chun thisan ahung longdoh tho jeng tan ahile, ken jong neo ipi ti nahim katin kaloh tan ahi. Apetpet chun bol ding kahet vah lou jeh chun Chingboi chu kapomin lamlen a gari kaholpi tan ahile, vangphatpi in car khat ahung toh kitoh chet in kakhamin athu umdan chu kaseijin, aganna thei pen in hospital kapui tauvin ahi. Car sunga katou lhon pet chun Chingboi in jong, He o, nachungin kakipah vale, nang jeh a tuni chana hi kamaiya mailhai selmel kaput thei hin, Pathen in nathilpha bolnan jat somin phatthei naboh hen, atin. Hichun ken jong, Neo, ima sei hih in, nalal val ding ahi, katin ahile, He o, ipi dia hiti chu nasei ham, tua kadeitah a nakoma thu kasei lou le anjo le seithei taponge, atin. Kakoma chun eilungsetna thu ho chu asei tan ahi. Ken jong kaloipa chu kakolin ahile, aman jong ahin pick pai tan, ken jong Chingboi damlou dan le hospital a kapui dan chu kasei tan ahile, aman jong, Bhai, tutua hi kahung ding ahi, in kalhun teng kahin call ding ahi, atin. Aman jong in langa chun akile tan ahi. Keiho jong KPI kaphah ding konun Chingboi in hitin ahin sei tai. He o, neilha tan, kichol tange, leiset hi deikip lalna mun ahin, idei jouse kichang jou lou hin, kadei jouse kachan ding hile, tua hi kanu le kapa mansanga kalungset sangpen nang toh dan thenga kichenna kin inei lhon ding ahin, ahinlah kachang jou poi he o, tin akap tan ahi. Hichun kei jong kamit kamai athimin kalhi hung sohdoh in kap pumin, Neo, hiti chun sei hih in, ipi dia nang kalhaso ding ham, nadam thotho ding ahi, katin ahile, aman jong, He o, neilha tan, lhase hih in, tin avel vel a asei phat chun driver pan jong, Boi, anop nop in chesah tan, ivai gei hun ahitai, ahin ti chun kei jong kalungset Chingboi kachan jou lou ding chu kagelin ahile, kanom pon, kakoijin, kachuti kah jeng tan ahile, Chingboi in jong, He o, neilhadoh jeng tan, kalal val tai, ahin ti phat in ken jong, Neo, nadeidei bol tan, katin ahile, aman jong, He o, kahin lungset jinge, atin ahinkho ana bei tan ahi. Hichun ken jong kalai ana valin hakan kakapin hitin kasei tai. Ikitepna imolso talou ding ham boi, katin kakap kapin ahile, driver pan jong gari akhamin kakomin, Neo, kap kap hih in, naloinu chu nopsahna gam, natna umlouna gama che ahitan, anomsa ahitai, atin eilhem tan ahi. Keinin jong Chingboi long chu in langa ding chun kahin lepoh lhon tan ahi. Chomkhat jouvin kaphone ahung ging tan ahile, kaloipan ahin call jeh chun ken jong kapick in, Bhai, Chingboi in eidalha lhon taise, katin adang seithei louvin kakap dan tan ahile, driver pan kaphone chu alan, Boi, ina nachen lang, khomite chu thu ana hetsah in, tin keinin jong Sapermeina lang kahin jon lhonin, mipi hon lengkhom abolun, kei jong kakap hovah kei tan ahi. Hiti chun kei jong Chingboi ngaina a chun phat tin nitin in kakap jingin, abang le Chingboi lhan muna kagache jin, tuni chanin kangaina le kalungsetna hi amang naipon ahi. Thusima neokhat gasei chet be nom chu ahile, Chingboi anu le apa hi cancer a ana thi cheh lhon ahin, amani natna hi achanu hun chunga jong chu ahi jeh a chu athi ni ding akihetna. Hijeh a chu Chingboi in jong kakoma alaitan ding chu adei a, kei eihin kou ahi. Chule kajan manga Chingboi meibol lah a adin chu athi ding abetsah ahin, chule kei akoma kagache kigotna aman chu kei ama banga thilou ding le leiset hinkho nomtah a kaman ding adeisah jal a chu manga kakoma kona pot ahi. Hichan hin thusim akichai tan. Hiche thusim hi lunggel suhtoh a thusim hin kisun ahi jeh in, sutkhel, bolkhel le seikhel um le ana kithemto ute. Chuban le hiche thusim eihin sutpeh u sopi James Kipgen chunga kipa thu kahin phong e. Hello sopite, hichan hin nachai utin, aban kit lang le Mungimnei kiti sopi James Kipgen a kon mama a thilha thusim khat eihin ngaikhom kit diu ahi jeh in, like, share le subscribe bol in ana ngah jing uvite.